Tanyoe tiep taneuk jak bak Allah Taala kiban, beutroh bak Tuhan. Beutroh bak Allah Taala nangku, payah pakai syariat, iman beuna, taat beuna, nyan keuh syariat. Kemudian iman hana, taat hana nangku, beutroh bak Allah, kon hai neupeutroh, tapi kira-kira hana syariat. Nyan tamaman mantong dengan hakikat, neupeutroh lôn lé Allah Taala tanpa syariat bakri. Geutuléh lam kitab, "Al-haqiqatu bila syari'ati batiluh." Hakikat hana meuikat ngon syariat bateue. Nyan aturan nangku. Adapun syariat dengan hana hakikat, wa syari'atu bila haqiqatin atilah. Ureuëng Aceh kheun syariat, hakikat hana syariat bateue. Syariat hana hakikat tabeue nangku. Ha, nibak hana kon gét tabeue nangku. Jadi, meunyoe na ilôn lôn mumat bak syariat mantong, paling-paling tabeue. Ilôn lôn cok bak hakikat mantong, hana syariat. Bismillahirrahmanirrahim. 13 baréh dari ateueh miyueb halaman 27. Ketahui olehmu bahwasanya iradah dan amar, yakni suruh itu berlain-lainan keduanya dan bercerai keduanya, khilaf bagi pendapat Mu'tazilah, sekira-kira berkata setengah daripada mereka itu dengan bahwasanya keduanya bersuatu, berkata setengah mereka itu dengan bahwa iradah itu lazim bagi suruh, dan telah membina oleh mereka itu atas yang demikian itu, bahwa Allah tiada berkehendak ia akan kejahatan dan yang keji-keji, dan dibinakan atas mazhab ahli sunnah bahwa Allah terkadang berkehendak ia akan sesuatu dan tiada menyuruh dengan dia, seperti segala pekerjaan kufur dan pekerjaan maksiat. Dalam keyakinan nyang geutanyoe yakini, nyang bahwa sifat Allah salah satu daripadanya iradah, dan hukum taklif Allah salah satu daripadanya itu dalam hukum jih amar. Artinya, dalam pandangan hukum syarak na amar. Amar itamong di dalam hukum taklif ataupun itamong dalam khitab. Nyang geukheun taklif, khitabullah yata'allaqu bi af'alil mukallafin. Allah na neuatô aturan keupada geutanyoe. Tetapi ketentuan Allah itu yata'allaqu bi af'alil mukallafin, kaitan dengan buet geutanyoe. Na nyang neuatô lé Tuhan beukeureuja, na nyang neuatô lé Tuhan hana keureuja. Itu adalah hukum jih amar. Sedangkan iradah itu salah satu daripada sifat Allah. Iradah sifat Tuhan. Amar adalah itamong di dalam aturan perintah kitab Allah. Nyang tamaklumi antara amar dengan iradah, dia adalah dua hal yang berbeda. Adapun pemahaman nyang geupahami lé ureuëng nyang kon paham Ahlussunnah, iradah dengan amar itu menyatu, atau amar dengan iradah itu lazim-lazim. Dua hal yang berbeda antara pemahaman, tentu lé geutanyoe nyang mana nyang tacok. Tacok itu óh lheueh tapeugét uji coba. Sesuatu yang terjadi hana lepas daripada iradah Allah. Bahkan sifat iradah itu geuboh nan sifat taksir. Artinya satu sifat yang memberi bekas. Cuma bekas iradah adalah bukan bekas untuk na ngon hana, hana ngon na. Tetapi peue cit bekas iradah itu kaifiat na dan kaifiat hana. Kalau demikian, kudrah dan iradah itu dua boh sifat Allah, ban dua-dua boh sifat nyan adalah untuk memberi taksir. Sesuatu nyang gohlom na baroe uroe nyoe na, nyan na nyan neupeuna lé Tuhan dengan sifat kudrah. Kemudian watée na uroe nyoe kira-kira jih pajan na, kiban na, pat na, peue atra penyebab na. Lalu kemudian pasti akan satu daripada ramé-ramé pasti na. Ini adalah taksir iradah. Kalau demikian, peue atra nyang ka teujadi pada watée teujadi, beuyakin teuh barang nyan neupeujeuet lé Allah Taala deungon kudrah. Peue atra nyang teujadi sehingga lagée nyan beuntuk teujadi, beuyakin teuh itu sesuai dengan iradah Allah. Apabila sesuatu nyang ka teujadi tangieng pakon meunan jadi, itu adalah iradah, dan pakon ka jadi barô hana jadi, itu takheun adalah dapat asar kudrah. Kemudian, sesuatu nyang ka na dari hana, sesuatu nyang na meuwoe keu hana, maka dateueh meutuka alam dari hana keu na geukheun asar, dari na keu hana itu geukheun asar, nyan peutroh na, pinah hana, pinah hana neugantoe deungon na, nyan adalah beukas kudrah. Lah. Beukas kudrah itu adalah kon kudrah. Tetapi beukas kudrah itu teumpat meuikat kudrah, geukheun lam nyang meurunoe taklok kudrah. Meuikat kudrah Allah Taala ngon mungkin. Sama dengan kudrah Allah Taala itu sifat. Dan kudrah Allah Taala itu meunyoe ka sifat Allah, Allah zat. Dan Allah bersifat dengan kadim, sifat juga harôh kadim. Lalu kemudian adalah tempat taklok kudrah itu dengan bak mungkin. Taklok kudrah iradah bak mungkin. Kalau demikian adalah Allah nyang peuna, nyang peuna nyan adalah Allah. Setiap barang nyang neupeuna lé Allah Taala, maka pasti barang nyan na. Pakon? Karena nyak meutuka dari hana yoh gohlom neupeuna keu na nyak na beukas. Apabila ka na sesuatu nyang neupeugét lé Allah Taala, maka geukheun teuk Allah nyang mujid, lalu kemudian pakon keu jeuet dijih beunda nyan karena Allah na neuijad, lalu na saboh teuk yaitu na maujud nyang peujeuet Allah. Dan Allah na buet, neuijad, neuseumeujeuet. Dan na saboh teuk peuneujeuet. Nyang kadim adalah yaitu buet Allah Subhanahu Wa Taala. Neupeujeuet, itu kadim buet Tuhan. Lalu kemudian peuneujeuet harôh baharu. Pakon keu jak baharu? Karena taklok kudrah bak mungkin. Meunyoe meunan, Allah peujeuet geutanyoe. Allah nyang peujeuet nyan zat nyang kadim, dengan sifat kadim. Geutanyoe makhluk nyoe kira-kira jih baharu. Sehingga teugeukheun lé ureuëng kheun bak manusia itu na nyang menjadikan, di mana ada kamu, di situ ada Allah, maka bék teugambar jih meunyoe Allah nyang peujeuet geutanyoe bak barang nyang ka neupeujeuet na Tuhan di dalam, nyoe sunggoh kon meunan makna sang. Tetapi peue cit nyang maksud dengan pat mantong barang nyang ka na, bak barang nyan na Tuhan, peue makna? Na asar kudrah Allah. Meunyoe nan na asar kudrah Allah sama dengan asar itu bukan kudrah. Encit keu lagée tanyoe, encit kon droe barang. Pakri cit bak barang nyang ka na nyan na kira-kira asar kudrah Allah nyang peujeuet. Kemudian kiban neupeujeuet lé Tuhan, maka juga jeuet panyang, jeuet paneuk, jeuet ét, jeuet bulat, jeuet ticu. Lam le-le peue cok saboh, nyan menentukan toh geucok, itu hak iradah. Kalau demikian geutanyoe nyang ka neupeujeuet lé Tuhan 170 panyang, nyan dari hana keu na buet kudrah, pakon 170 nyan buet iradah. Kemudian geutanyoe lé Allah Taala neumé, peunyahoe neumé, nyan buet kudrah. Kemudian pakiban pajan neumé, itu buet iradah. Kalau demikian, dapat tamaklumi kudrah ngon iradah bak saboh keujadian, nyan lam saboh sisi geukheun kudrah, lam saboh sisi geukheun iradah. Adapun amar, perintah, itamong di dalam hukum taklif nyan, hana itamong dalam sifeut 20. Apabila itamong dalam sifeut 20, hana itamong jih meukleh-meukleh, maka amar ngon iradah meukleh. Makna amar ngon iradah meukleh, Allah na neuiradah jadi barang. Bak barang nyang na neuiradah di Tuhan pasti jadi. Hana musti bak barang nyang ka jadi lé Allah Taala na neuyue. Barang nyang gohlom na ka na, nyan neuiradah lé Tuhan. Hana musti pat barang nyang ka neuiradah lé Tuhan itu na neuyue. Pakri cit, tiep barang nyang ka neuiradah lé Tuhan itu jeuet na meusapat deungon amar, adakala amar talab fi'il, adakala amar talab tarak. Lé Allah Taala ka neuiradah. Kemudian neuiradah lé Tuhan neupeugét saboh benda. Apabila neupeugét saboh benda, lahé lah amar. Amar ngon syariat nangko. Amar ka syariat, bék kapeugét buet nyan. Meunyoe tapeugét, geukheun teuk amar nahi. Kakeureuja buet nyan, geukheun amar talab. Lé Allah Taala neupeugét saboh binatang. Adak lheueh neupeugét lé Allah Taala saboh binatang, kheun pajoh kaméng. Adak lheueh neupeugét saboh binatang, neukheun lé Allah Taala, bék tapajoh uleue. Nyan sama dengan jih amar bak pajoh kaméng, amar talab fi'il, keureuja, dan bak uleue amar talab tarak, bék keureuja. Meunyoe meunan, keumbali nangko. Tieb barang nyang ka neupeugét lé Tuhan, meunyoe hinan na kira-kira jih amar, jatoh sidroe ureuëng bak maksiet, di ureuëng nyang kon Ahlussunnah, nyan bak barang nyan na peurintah Tuhan, maka ureuëng maksiet hana desya. Nyoe paham nyoe nyang geupahami lé ureuëng Mu'tazilah. Teupat toh kira-kira barang kira-kira nyang na buet Allah Taala nangko. Asai bak barang nyang neupeugét lé Tuhan, nyan barang nyan mandum-mandum nyan na neuyue. Ka hana mungken meunyoe bak barang neupeugét hana neuyue nangko. Tapi yue dua macam, na yue fi'il geukheun talab fi'il, dan na yue macam teuk talab tarak. Bak barang nyang neutham geukheun teuk amar nahi. Bak barang nyang neuyue keureuja geukheun amar talab fi'il. Meunyoe meunan boleh jadi bak barang nyang ka neuiradah na neuyue, boleh jadi hana neuyue. Itu tulisan nyang beutôi. Adapun di ureuëng Mu'tazilah, asai ka neuiradah lé Tuhan, pasti na neuyue. Nyoe nyan, sidroe ureuëng neuiradah lé Tuhan jatoh bak buet salah. Nyan na neuyue, hana desya ureuëng peugét salah. Padahai meunyoe takaji bak awai, itu adalah menjadikan laén fungsi, amar laén fungsi. Allah lheueh neupeugét, selesai. Kemudian neupeutreun huköm, meunyoe meunan, peugét peue atra nyang gohlom na, neupeugadôh peue atra nyang ka na, nyan buet Allah Taala. Kemudian apabila barang nyang ka lheueh na neupeugadôh lé Tuhan, buet Tuhan, bak barang nyang gohlom na neupeuna itu buet Tuhan, bak barang nyan neutreun teuk amar lé Tuhan, barô neupeurintah. Bisa jadi neuyue barang nyan neuyue peubuet, atawa bisa jadi barang nyan neuyue piôh neuyue tham. Kalau demikian, jatoh salah bak sidroe ureuëng nyang ka jatoh salah. Jatoh buet gét bak sidroe nyang ka jatoh buet gét. Bak barang nyang ka jatoh gét bak sidroe ureuëng, nyan adalah neuiradah lé Allah. Teutapi bak buet gét nyan na neuamar? Na. Bak barang nyang ka jatoh bak sidroe ureuëng buet salah, na neuamar? Hana. Jadi meunyoe meunan, hanjeuet tapeusaho antara amar dengan iradah satu. Adapun di ureuëng Mu'tazilah nyang kon paham Ahlussunnah, tieb barang nyang ka neuiradah lé Tuhan, pasti bak barang nyan hana lé geutham, na peurintah keureuja. Pakon? Kareuna neuilat Allah Taala hana neupeugét buet nyang salah. Allah hana neupeugét buet brok nangko. Tieb buet nyang ka neupeujeuet lé Tuhan, pasti buet nyang gét nangko. Paham tersebut. Tieb buet nyang ka neupeujeuet lé Tuhan, pasti buet nyan gét. Gét ngon brok itu adalah huköm nangko. Gét ngon brok huköm. Meunyoe huköm na ureuëng nyang atô. Soe tukang atô? Meunyoe peugét pih kira-kira bak peugét na huköm, nyang atô ateueh Tuhan soe? Hana mungken na ureuëng laén. Jadi meunyoe nan bak peugét buet Allah peujeuet, alheuh nyan neupeutreun huköm lé Tuhan nangko. Kon ateueh buet Tuhan na keunong huköm. Bak barang nyang ka lheueh neupeujeuet lé Tuhan, barô dudoe neupeutreun huköm nangko. Kalau demikian, Allah ka neupeugét, peue atra neupeugét, geutanyoe jeuet keu ureuëng peubuet gét, na neuyue seumayang, neuyue. Geutanyoe jeuet keu ureuëng peubuet salah, na neutham buet salah, neutham. Meunyoe nan adalah hanjeuet takheun pat nyang ka neupeugét, hinan na amar payah keureuja. Bisa jadi bak barang nyang ka neupeujeuet lé Tuhan, bak barang nyan itulah huköm jih na amar. Ha. Nyang keudua, sesuatu nyang keunong huköm adalah bak barang pat teuh jeuet. Sesuatu nyang keunong huköm, barang nyang ka jeuet nyan teupat teuh jeuet. Kon keunong huköm bak jeuet, keunong huköm bak pat teuh jeuet. Keunong huköm teupat teuh jeuet nangko. Neubi sen lé Tuhan keu sidroe ureuëng, lalu kaya. Bri kaya Tuhan. Neubi carông lé Allah Taala, maka jadi carông, bi carông Tuhan. Huköm po trok, pasoe keunong, kon bak ureuëng bri nyoe. Pasoe cit keunong huköm, teupat toh deuh barang nyang ka neubri. Meunyoe deuh barang nyang ka neubri lé Tuhan nyan kareuna Allah nyang bri dan peujeuet pasti deuh dan pasti jeuet, maka huköm keunong bak ureuëng nyan. Meunyoe neubi lé Tuhan barang nyan keunong beunda keunong zakawi dan jumlah nisab ka troh, maka sama dengan wajéb zakeuet ateueh ureuëng teurimong barang. Meunyoe keubeutulan barang nyang neuyue lé Tuhan nyan dalam pandangan huköm adalah dalam pandangan huköm peubuet, maka meurumpok pahala bak ureuëng nyang bak soe deuh jeuet buet. Maka kareuna nyan, peujeuet ureuëng taát Allah Taala, pahala ureuëng taát kon woe keu Tuhan. Pakon keu jeuet woe pahala kon woe keu Allah? Kareuna taát nyan deuh taeu adalah kon bak ureuëng peujeuet taát, deuh taeu taát bak ureuëng nyang neupeujeuet lé Tuhan. Maka pahala neujok keupada ureuëng nyang deuh. Maka meusapat teuk di sinan dua sisi. Satu sisi hakikat Allah tukang peujeuet, satu sisi syariat ngon paksoe ngon peue deuh jeuet nyan. Meunyoe meunan, itanyoe po treuk nyang kheun teuh. Meukleh-meukleh, kareuna satu sisi hakikat, satu sisi syariat. Nyang bék tayampu-yampu bak hakikat, kareuna nyan pulang keu Allah. Itanyoe peue keuh buet teuh, itanyoe nyang geutaklif ngon syariat. Meunyoe meunan, kalau kira-kira galak geutanyoe beujeuet keu ureuëng kaya, Allah nyang bri kaya, lalu po treuk syariat masôk di dalam asbab. Geutanyoe galak keu ureuëng carông, Allah nyang bri carông, po treuk nyang kira-kira hak syariat tamong dalam asbab. Geutanyoe galak keu syeuruga nyang peutamong Allah Taala ngon peue jalan untuk tamong lam syeuruga, kalon dalam asbab syariat. Meunyoe nan seumayang syariat, peutamong aleuh nyan lam syeuruga itu Allah. Hana mungken mandiri deungon hakikat tanpa syariat. Lam buleuen nyang ka likot Isra Mi'raj Nabi teungku kon neucok hinoe Masjid Haram, neupeuduek keudeh Masjid Aqsa, neucok hinan peuduek ju keudeh bak teumpat wateuh teungku. Hana teungku. Tapi neukirém syariat lé Allah Taala teungku. Muhammad, gata lôn yue jak bak malam nyoe keunoe, nyoe pai burak bak teumpat kaduek teungku. Nyan Rasulullah neukirém lé Allah Taala burak nyang meudampingi Rasulullah, nyan burak nyan meunyoe takheun syariat. Nyang mé Tuhan, tapi nyang deuh taeu ngon peue Rasulullah beurangkat Masjid Haram, Masjid Aqsa teungku. Burak keudua teungku. Lalu, meunyoe nan geutanyoe po treuk wajéb. Meunyoe Rasulullah neuneuk mé lé Allah Taala neukirém burak, nyak troh bak teumpat nyang neuneuk mé lé Tuhan. Kon Allah Taala hai neumé teungku. Hana payah pakai burak lé teungku. Neucok Masjid Haram, trok neupeuduek Masjid Aqsa. Jeuet, jeuet. Neucok hinan, udeh bak teumpat salat juga di wala teuk. Jeuet, leubeh bak jeuet. Keupeue cit neukirém pertanyaan? Syariat. Keunan, ya Allah, neubi kaya keu lôn, neupeukaya. Tapi peugöt syariat, mita péng dari peutunggoe teungku. Ya Allah, neupeutamong lôn lam syeuruga, neupeutamong, tapi tanyoe syariat ka seumayang ngon kami iman dan. Nyan, di geutanyoe po treuk wajéb, wajéb ateueh geutanyoe adalah mumat deungon syariat. Tinggai hak Tuhan itu untuk memperjalankan hakikat. Tamong dalam syariat, iman ka na, taat ka na, habéh buet geutanyoe. Neupeutamong, hana peutamong lam syeuruga itu pulang keu Tuhan. Berhubung kareuna nyan, hana mungken geutanyoe kira-kira jih talepaskan syariat dan berpegang dengan hakikat. Hana mungken. Meu Rasulullah nyang kira-kira jih neupeugöt, neupeunampak keu syariat. Keupeue neupeugöt meunoe Nabi nyoe? Dan pakon neupeugöt lé Allah Taala bak Rasulullah meunan? Karena Muhammad sahib syariat. Ureuëng peurunoe syariat adalah melalui Rasulullah dikira Tuhan. Ya, nan lagée tanyoe tiep taneuk jak bak Allah Taala kiban, beutroh bak Tuhan. Beutroh bak Allah Taala nangku, payah pakai syariat, iman beuna, taat beuna, nyan keuh syariat. Kemudian iman hana, taat hana nangku, beutroh bak Allah, kon hai neubeutroh, tapi kira-kira hana syariat. Nyan tamaman mantong dengan hakikat, ini beutroh lôn lé Allah Taala tanpa syariat bakri. Geutuléh lam kitab, "Al-haqiqatu bila syari'ati batiluh." Hakikat hana meuikat ngon syariat bateue. Nyan aturan nangku. Adapun syariat dengan hana hakikat, wa syari'atu bila haqiqatin atilah. Ureuëng Aceh kheun syariat, hakikat hana syariat bateue. Syariat hana hakikat tabeue nangku. Ha, nibak hana kon gét tabeue nangku. Jadi, meunyoe na ilôn lôn mumat bak syariat mantong, paling-paling tabeue. Ilôn lôn cok bak hakikat mantong hana syariat. Beutôi Teungku. Main kan gét hana nyum kuah nibak hana kuah kan? Nyoe hana kuah pajoh butho Teungku. Nyoe hana nyum kuah tapi nyang uet han. Ha, inilah kitab nyang neupeugah lé Teungku, sehingga lé nyoe dapat tamaklumi. Meunyoe nan, kudrah dan iradah itu sifat taksir, dan kemudian adalah amar itu meukleh dengan iradah. Pakon keu meunan? Karena di ureuëng Mu'tazilah dinyatakan yang bahwa iradah dengan amar dia menyatu. Pakon keu meunan? Karena di ureuëng nyoe icok kesimpulan, bék na Allah nyang peugét buet brok. Pane na brok buet Tuhan Teungku. Allah neupeugét buet, hana lom brok ngon gét. Artinya neupeutreun tu huköm, barô gét ngon brok. Jadi, brok ngon gét kan bak peujeuet. Ngon kiban neupeuduek huköm ateueh barang nyang ka neupeujeuet. Bék lé keunong syariat, Teungku sapeue pih. Neupeugét lé Allah Taala sidroe manusia, neupeugét manusia laén. Bék lé meuikat ngon agama Teungku. Nyang teuh ureuëng gét, nyang teuh ureuëng hana gét. Ada dari tunyok Teungku. Hana neupeutreun syariat lé Allah Taala, hana neukirém rasul. Nyang teuh ureuëng gét, teuh ureuëng hana gét. Bandua gét Teungku. Pakon bandua gét? Karena adalah nyang peugét adalah zat nyang gét. Kemudian dipeutreun di syariat, "An aminu bi rabbikum," ka patéh keu lôn nyan. Meunyoe hana patéh, ka geukira hana gét. Pakon hana gét? Mukhalafah dengan amar. Kemudian teuh ka taat keu lôn, jitaat, ka gét. Pakon ka gét? Ka muwafaqah dengan amar. Nyoe nan, baik dan jahat itu adalah itu syariat. Nyoe nan makna untông baik dan untông jahat datang bak Allah Taala itu pakri Teungku. Kon buet Tuhan na dua macam, saboh buet gét, saboh buet hana gét. Pakri cit untông baik dan untông jahat itu datang bak Allah Taala. Maknanya, neupeugét lé Tuhan bak sidroe ureuëng neupeujatoh bak buet salah, itu juga Allah nyang tukang iradah. Tetapi setiap iradah hana meusapat ngon ridha. Karena amar adalah ridha bak ujong amar kerja dan benci bak ujong amar nahi. Sehingga meurumpok lam sama di Allah Taala na neuyue meuiman bak sidroe ureuëng, tetapi hana neuiradah. Neuhôi lé Allah Taala, "An aminu bi rabbikum." Maka gata nyoe tameuiman ngon lôn. Kon khusus mantong keu Saidina Abu Bakar dan keu Saidina Umar, keu Abu Lahab roh. Man pakon bak Abu Lahab hana meuiman? Karena hana neuiradah. Kemudian pakon bak Saidina Umar meuiman? Karena Allah neuiradah. Meunyoe nan jatuh iman bak Saidina Umar adalah ngon amar cocok dan kemudian yang kedua dengan iradah cocok. Jatuh kafé bak Abu Lahab adalah dengan iradah, tetapi hana amar kafé. Inilah kira-kira paham nyang geupahami lé ureuëng Sunni. Adapun paham nyang geupaham lé ureuëng Mu'tazilah sama dengan hana sisa Abu Lahab. Pakon? Karena nyan Tuhan iradah. Tinggal lahé tutoe keupeue ka peugah nyang kon-kon. Hana Teungku nyang kon-kon, nyoe iradah Tuhan teuh lôn. Saban lagée kheun lawan nyoe awai bari.